Hai teman-teman, di video kali ini saya akan memperlihatkan contoh etika batuk dan mencuci tangan yang benar dan baik menurut WHO. Next. Yang pertama adalah etika batuk yang benar. Ketika kita bersin atau batuk, sebaiknya hidung dan mulut kita ditutup menggunakan tisu atau sarung tangan dan membuangnya ke tempat sampah. Dan jika tidak ada tisu, bisa juga menggunakan lengan bagian dalam. Dan setelah itu kita harus mencuci tangan menggunakan sabun. Yang kedua adalah cara mencuci tangan yang baik dan benar. Langkah yang pertama adalah basuh tangan dengan air. Yang kedua, tuangkan sabun secukupnya. Yang ketiga, ratakan dengan kedua tangan. Yang keempat, gosok punggung dan sela-sela jari tangan mirip dengan tangan kanan dan sebaliknya. Yang kelima, gosok dua telapak tangan dan sela-sela jari. Yang keenam, jari-jari sisi dalam dari kedua tangan saling mengunci. Yang ketujuh, gosok ibu jari kiri berputar dalam genggaman tangan dan lakukan sebaliknya. Yang kedelapan, gosokkan dengan memutar ujung jari-jari tangan kanan di telapak tangan kiri dan sebaliknya. Yang kesembilan, bersihkan pergelangan dengan cara memutar. Yang kesepuluh, bilas menggunakan air yang mengalir. Tutup keran dengan sikut dan keringkan tangan menggunakan tisu. Itulah langkah-langkah mencuci tangan dan etika bersin dan batuk yang baik dan benar menurut WHO. Semoga bermanfaat.